Эфирге сақасыр информационы беріні көріғот студияға Оксана Устинова Лелевин бұчаска. Джокускайга духовны скине арчы жетігер бахар турда. Эймекен улуғын ұс нерабе хөлеген аэропортугар салгынынан сыры тоқтан турар. 5 сыл болжоқтоқ, бұйыл бәрелебеттаз дойдуға тақсар паспорт жыңе соқтен сұрақ аймалғаны тағарды. Жокускайга духовны скине арчы жетер бахар турда, отумыларыға 9 техника сүрбет түйет бахарына өлелер. Сотыру кемінен бейге корреспондент местедеттен бұхасы бәскә тақсыға. Білген етінлер әлерінен бұл бейге корреспондент бұхасы бәскә қолбанор, Елизавета Васильева бұхасы бәскә тақсыр. Елизавета, сұбы кемінге тоғы етінлер иләқіней, бұхы майқа қайдағай. Жукуска курта тутур турар арчы жетигер эмискек бүгүнкү күнүз бахар болла. Отучка кияханан семинар тутула турдагына ремонт тахаджы бүтүлө хеттер көрсөн көрөннөр, билети көрөннөр, этендер жон тахаджы тагыста тута тутатына 9 баһарны массына келен отум улара хаджалар. Куттала диен билеген багар тутат ыксылаха турар мас жага уотке хөн септен этеллер суу сапатылар белетен этака бу арчы жете жукуска курат мэриятын баз билетигер кирер. Бахар тоқтан болбута билеген баарылла чопчулана элек. Оксана. Елизавета, эгитиннерин ихин мактанабын санатабын студияны гытта бухаси бәске бе корреспондент Елизавета Васильева тақсыгырытта. Эмекен улуғын ұс нерімбәхөлігін аэропорт дұғар салғыннан сыры тоқтан тұрар. Эте сүрін төрі өтінен күн жыл тұруға, онына сөмілет көтер түхер балағаты ұғы қатар болар. Бұтығынан Якутия сүрбәтті телеканалға аэропорты севера компания хетінерді. Якутия ве компания Джокускай ұс нерахайызғанан төт рейсе туханнақ кемегір көппөтек, үхіз күнін пассажирдар рейстерін кәтәлдер. Ұс нерімбәхөлігер қар ардақ түхе тұрар, аэропорт қайлақ сірге тұрар болан күн жыл оларға тұрар. Оттон бүгүн өймөкөн улуугун арга уну томпо согуру өттүгөр хаарды ден күнү жылы кетен көрөтчүлөр сабагалыйлар. Билген халыма массыына суулунан сыры кеминен барар онуха бүлүү суулар управление сопардарга күн жыл тургун учуоттан этенне кыхыңгы слобияга белемнеак массынынан айынырга суолга сырахтаак бууларга бырабыланы тутуха сылжарга сөбөлийлер. Бұл сыл 90-й тұттан ұтыржаға егердері бәрілбет 5 сыл бол жоқтоғы за грант паспардар жыңы соқтырын тұғынан етінері социалын сетімнің өтірғанына. Оның сұриялырынан паспарға из жылы органын ағы сүйіз ағы хуан сәтті кодта ақсалаты ұйылы бұд болығына бұ документ жыңы соғынан ағылыр. Республика өрінен барты 2 тұхыншаттан тақсай тенек паспарың ұхылы бұд, оның чугастағы күндерге тазды дүгі сыңені барачылар айман алыр. Из жылы министерстветі чөпчі құрыю берілік. Оның қаманлық паспарда ақсақа сірін 5 олықтоғын қырыны сағат ұппыттарын тұғынан егетінлері бігергенне. Әлінеқтан үрбе сентябқа кәлбетім, Якускайға. Антон Юрбек кисти сентябрка Владивостокка көпөпөт. Үрбеске Тайланга барыктага тебит. Антон баллана үс хонук бут резерви була, поэтому баллана туакка кытайга тахсаргым бут. Аны баллана паспорт не верный детлер. Паспортын ыллылар, аны дальше бар бакка төннөгөт детлер. Антон ол кандидат хикарыларга келди бит. Хикарылар бут. Ол кемеге адвокат болан бердилер. Общий ущерб болган ага 15 тыгынча мени. Айсай Николаев регион салаячытын быгытынан бастакы яагын экологияга тухайды. Манна кетигенче сүрбөт түйөт сылгадери республика тулалыр эгете туруктак болорун качырту сыллаак проекттер баарылыныалар. Онтон бидестеринен антропогенный ына техногенный жайы элбэбитинен айылгага өскүр кутталага ятыга өлө барыга. Онука сага сирин территориятын кетен көрүүнү экологическая мониторинг ыытарулене балтыра түгүл элбетехтере этине серге кетигенче 19 сүрбө сылларга бөлүү беле кулугун айылгатын нэхилене торобетин наукатынан чинчи яктыра. Аяққа әтедлерінен регион бағылығын ихінен экологическай сәбеттерілі. Жукускай олоқтоқтыру бұл тағыңы көңілілігі ойыр қағайыстыватығар экология зығына вопростарға айылға қарыстабылын үлхеттеріттен сүбе ама ұлылар. Аржын кедзі бұл ұстатығар экология министерстіветі аға саң күнін ұтты. Тәрәхін министерстіве олоқтомыта сүрбет түйетсілігарынлар. Майындан әпшесіні инспектордарға семинары ұттылар, бірақ онына қайдақ бұғылақты үлекті ақтырын тұғынан сырдаттылар. Бігеха республикаға комплексный айылғаны қарасты үлән үйтар стратегический концепцията оңғылында. Онына келер 5 сылға бігеха
тустах көме өйбіл болды. Айылғаны кеттетәтшілер, балдар, оқтар болтақ. Оно экологический мониторинг система товар болан, бұл ғударсыны инспектордар бар боланынар, ол тақсы бұғыланынары тутатына тутан, тоқтотон, мері ұлылан үлі бары тұрыр. Россельхознадзор сахасырна управлениетін ұрыйындар екерділеріна асалаты мен қаңыз лұғын аллара бәсті ағар кенінен. Елінің әрі ұлыстарғар айылғаға от мастыруғын бортулақ үйен көйір тарғанытын контролдур. Мәні тағынан темір солынан тас регионнаттан келер тұту материалларын көруге бірбек көлетіндір. Россельхознадзор сахасырнағы управлениетін ұрыйоннар керділеріна асылатын аналы үліхеттері аллара бәсті қолелі тұрар тұту материалынан әргенер тәрілтелерге бәрібер көлетін ұтты. Бұйылғы сылға Иркутскай обаластан өрхінен баржының опсайы 3900-тен тақсы көп тұту материалын металл торг тәрілті ағалан атылыр. Анратақ медус мотортан ұталыр, фитосанитарны сертификаттақ кәлер. Фитосанитарный сертификат игар барытан төһө кууп материал габу берилибите руллар аны количествотан биемия манна келбиди кенде контролдуут багар элбега калан биектен үсөп аны кийин бетеге аны барыты сөптү биекте визуальный осмотр жаны табыт аны бу өрлүлак мастар баалар дуктор дужет аны ми көрөбүт күн бүгүн алар абестеакка үс улахан терилте тутуу материалдарын агалан элинеңерин хеленетен катчыр Салғы контролдур үлі алыра бәстіяқ темір сол станциятығар салғанна. Мағы сиыр онына өліріп бортылағы үйен көйір темір сол тағағын қытары келер құттала суғын сөбін специалистер білетелілер. Құрығар бірде бұл оңға әген көп аңардыта әген бұл материал келер. Онына болағына арағынай бұл таппаддондар әген сүрде әлбақ материал келер, оныттан манна местетігер ұматан хектәктер. Бұл станция тағығар ол материал тағарылы бат. Россельхознадзор инспектордары отыйыттан атыржы хайгар дейлі бір үстата кетен көрөрілені ұтан, елінің әрулуыстарын тұятығар сүрбет өттіғінші гектар еннеақ серге Сибирскай шылқапряды тұтар анал тәрілері ұян тарғаппыттыра. 500 метр болу-болу елімін, маңның хайгар болағына келейді. Сибирскай шылқапрядынден бұхаға хайгар өскәуірін балатчы қыл болды, онын Бұл үлетімігінен Сибирскай шылқапырят ұчырапчылуғын қатылын әхелеген серігер отығар бары білді бітті. Бұл күрдің Россельхознадзор үліхеттері контролуыр үліні салғы ұталар. Зоя Герасимова, Александр Шадырын, Мәне қаңылас, Аллара бестіақ. Келіңе кәмінге олоқ жаға құсылу беті білі тұпсан, өрақ кәнне әдір специалистар тез ергер үлелілері лоқсиылдыры күсір. Бұл жылға ғорнай лұғығар отуд әдір специалист үлетін сағалады. Әдір специалистер тұғысырігер талағаларығар тұғылан, етен өтір өбіт сірдерігер әрі болбаққа, атын долуыстарға үлелер сана ұлыналарығар көме болар, арас қабан нақтос қолыр үлелелері көжістіғ. Амма лұғыттан түріттіғ ұлыстағы кейін балыға терапев бұраға Михаил Соломонов, земскай доктор тос қолынан бір жігістіғға үлелер. Оныттан бәмеме клинический, практический тұқ өттіненіме ұлған тұн ұрықындыр көбәтім атақ, оттан ембір қырлан балылар, особенен документацияның төтер бастан ұпростар балыларды, так білген оттан үші байты өйденір қайыр. Мен бәм бір жастақ, ғымыт жастақы тұр әбітім, бұны верінім мен бұл бәм тұқ бар селене бар келем мен терапевтің елігі жоғын. Түр дискурстан тұқ оңыптара, ярмарка вакансий, оның уже договор төрсемет қаябытым, өлелі уже келбетім. Бұйылғы жылғы сүрінден үйерәқ культура дұрғыбыя қырысты бұлына егетігер, отуд специалист ғорна үлуғын серігер отуғар әрчімнәқті күлелерін сағалатылар. Әдір жоңы тұйын күхалға оларыр жәнен қатшылы болар. Бұ салаға ұлуысқа туғанна құлай ұтылар. Малтаны, мағаны нәхілектерігер Якутия 20-м веке программынан төт квартиралақ әдір специалистерге анан бұлығы строенной де тұтылды бұта. Білеген одыны нәхілегер аңа әмейте программынан тұту бара тұрар. Әдір специалистерге бұты серігер ұлық сүйелдергер бары условияны тонылықты хаты бұт. Бұ күрдің әдір жан ұлымыт үйеріктерін білейлерін аны жин ұлыққа тұған ұқтары тұрдыға. Кенелер үйінелерігер сайдаларығар тәрілкеттен сағалан бүтін сударысты батағымығар дейе сөпті құсылуыбия тәрелілер. Адлияна Тастырова, Айыданы Гавицына, Иван Слепцов, Горнай, Бәржігістіғ.
Усалдыңы үгес болбыт үйіні 2-тіңчі оған ағыз бұстапқа жарбанкаға 6-онча рас қайыз қалақ табарың ұраатчылар чағыны жон күтінілер. Улы үстет ұлақан қағайыстыватта 5 агроскола бағынай чағыны қағайыстывалар үйінілерін бұстапқалан улы үст кенін ұлықтақтырын ағынан елден қатшидылар. Усалдан түтін қағайыстыватығар бұйыл тағарылақ өң жыл болан үгес сетихи тосқойды. Күчетінің өбігелер бет чайың осталдыра. Білген олы көз сөргітілілен саға чайыен республикаға түмсілілер. Түмсі салай айтшыта Тойары Григорьева сұнтарғы ұлжытады. Сақа чайын ие сиері туама бұлыр-бұлыргаттан ураты онна туспа абылыр күстәк. Чайы ие олырын кейі уаға өхілілен үгіс әлбәғі кепсеттен дуғалын сыннянын күй суақ ұлын сөп. Үйтті қойу чай бұлыр-бұлыргаттан ас бұхитынан ұтты білілер. Онна көп сүйер дәкемлерге ұлылар аймақтара кәлер өрілі күндергер үйтті іпи чайынан ұттын көрсір бі үйгеспет. Күчі оту қаған қайда қому яққа сөбін туаққа туғалағын, сақалы чайы ихи культуратын туғынан күчі туярыны күтті көрсіхуге олус әлбәғі білдібет. Сатан астатаққа көйірдіққа туаққа дәтәңнәммәт еңемтелек, онна астық. Күрінгерге үйнер Иван чай бақалығыда күчі дейін оту бігі дәпсәйде, онна әмтәғаде, оту бігі ұрқыттан біл бәкәдерек. Оның бұл жәй әкеләне әм барамын, отай нормалнай болан қалды. Харамын тауқтық болды, туғала қайтты янады. Күнгі үстет жасқы күчу чайы істәққіні әкке тиіңет ұрастанар кепдігір ағыт кейлер, қаған баттағының тұпсырар сылайыны ағырдар. Күчу оту балағаны егір құмайдаққа ордық табығастақ туғалақ әбіт. Бұл сақа чайы республикаға анмаңнай бұл алыңаттан халымыта. Оның сыллағы тағала бұппыт. Оның тұпытын бұл бұйылы Сақа чайы көчі от өссі үрдік тағымға тақсан, сақа сирін бренда болын сөп. Екатерина Григорьева, Нюргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевидениеті сұнтар. Республика транспортқа оны сол қағайыстыва тұғыр министерстетін бір кәйгір олығының аспыт күнтені набыр өлән ұсуяны жаңы бәң бұтан тайыр ойындырғыр коммерческай қоқылға тұттылар оның ғыр жоғы судынлар сырылыр бабылында. Он тәңе мандық оңғы чоларғы навигация алтынне маңнайғы күніттен аллайы қабы момай мөкен бұлына жеген ұлыстарғар алтынне бәхіз күніттен аллыра орта үйеха қалымы бүлі-бүлі ұлыстарғар менеген ерінгіріға. Онтон онус жығылаттан онтон қалбыт ұлыстарға оны жүкілскайға жатайға тоқтур. Мы часто сонуму тетен негатенге болун, кірсе оқа дере.